Hva, Jesus. 1, 2, 1, 2. Erum við að tala saman eða? Ja, hann er bara þarna. Ég svo vanur í kóra þá þú bara nær, sko. Ég var að byrja á þessi? Ja. Jesus. Er einhver sem horfir á kóra í Íslands? Er þetta í alvörinu fyrsta spurningin? Er þetta í alvörinu fyrsta spurningin? Oh my god. Mamma horfir. Oh, ja, mamma er drullu sátt með þetta, mamma finnst það geggjað. Er erfitt að vera spretlega bara innan velgengni íslenska landsliðsins í fótbolta þegar öllum er sama en frjáls er íslenska? Það er drullu erfitt. Ég var drullu ósáttur með hvernig þið gekk hann á Laugardalsvelli þetta komast á HM. Ég var svo ekki að vonast að það myndi ekki komast. Djöfisins. Er hérna Jón Arnar Magnússon búinn að berja? Nei, hann er ekki búinn að berja mig. Hann á ennþá svo mörg met. Þannig að ég held að hann sé ennþá bara frekar slagur, sko. Hann á grind og langstökk og eitthvað drasl. Ég er þetta að skila þig. Kritík frá hans og nóg. Hann ætlar að berja. Ok, ég held ég myndi taka alveg slatta mikið af mönnum í slag, en ég held ég myndi ekki taka hann, sko. Hann er grjótarður. Oh my god! Finnur til með kindinu sem 66 slátraði til að útvega þess að hins? Jesus Kristur! Hættu með, ég er vegan. Ég er klárlega ekki að klæðast einhverju kindi hérna. Þú varst í utalíu okkur, þá spurðum við, sko, þú gjarnan kallaðist nexti maður landsins, hvað eist eiginlega að flýja? Já. Þú veitum við að segja þig fram í spurningu, hvað eist að flýja? Aftur. Já. Ragnar, aftur. Ég er bara ekki að flýja neitt, sko. Ég er bara... Ég veit ekki að þið bara flúi hér þannig að hverja núna.